Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza aradallahu bi 'abdin khairan asalahu." Bila Allah ini bakahandak memberi hambanya itu kebaikan, maka nang hamba tadi itu dijadiakan oleh Allah manis, manis kaya madu. Jadi bila Allah bakahandak kebaikan lawan hambanya, hamba tadi itu dimanisakan. Apa pacangan babini ampat dah? Ya, kalau madu ngarannya ini, lain itu. Lalu sahabat batakun, "Wa ma asaluh?" Napa madunya ya Rasulullah? "Yaftahullahu bihi amalan salihan qabla mautih." Yaftahullahu bihi amalan salihan qabla mautih. Jadi Allah pacangan membukaakan lawan hambanya tadi itu pintu-pintu amal saleh. Nyaman, mudah, gampang inya menggawi qabla mautih, sebelum inya meninggal. Itu diberi madu itu tanda bahwa Allah hendak memberikan kebaikan lawan hamba tadi itu. Lalu Allah cabut hamba tadi itu dalam keadaan inya menggawi kebaikan nang baik tadi itu. Dan itu madunya. Jadi insya Allah mudah-mudahan kita nang hadir termasuk orang-orang nang dimanisakan lawan Allah, nang diberi madu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga hadirnya kita di tempat ini Allah berikan kita manfaat yang menjadikan kita sebab mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Jadi ini salah satu wasilah lah, bila ada atau apa, satu perkataan mengatakan banyak jalan menuju, napa peribahasan itu? Banyak jalan menuju Roma kah? Banyak jalan menuju Halong. Ya kalau artinya banyak jalan orang tadi itu masuk ke dalam surga. Di ada sebab-sebab kayak apa caranya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu berkehendak hambanya tadi masuk ke dalam surga. Salah satunya tadi Allah bukaakan pintu-pintu kebaikan amal soleh, termasuk hadirnya kita, dipermudahkannya kita hadir di tempat-tempat yang baik nang seperti ini, itu suatu pertanda Allah Subhanahu wa Ta'ala hendak memasukkan kita ke dalam rahmatnya, ampunannya, surganya bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada kegampangan jua, kada kawa berataan orang itu hadir di majelis. Sekalipun misalnya diumumakan sebulan sebelumnya, diumumakan misalnya, tapi bila sudah kada diberi hidayah, petunjuk, kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekalipun di higa rumah misalnya, rumahnya majelisnya itu kada kawa hadir. Ada haja auran karena lapah, uyuh, macam-macam ai sudah. Ya kalau dasar kada dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kebaikan. Jadi hadirnya kita di tempat sini, insya Allah, dan suatu pertanda Allah jadikan kita orang-orang nang terpilih. Kalau Allah jadikan kita orang-orang nang istiqamah, amin ya rabbal alamin. Nah, apalagi di majelis ini apa nang dibahas? Kada membahas politik, kada. Kalau ada pandir nang macam-macam, kada. Kita hadir di sini bersalawat. Kita hadir di sini memuji Nabi Muhammad. Kita hadir di sini mengkaji ilmu agama. Nang mana inilah salah satu sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan majelis ini raudhah min riyadil jannah, taman daripada taman surga. Ya kalau, karena di surga kena kada ada membahas politik tuh, kada ada membahas, apalagi ini pacangan pemilihan anu nih, kalau rame pulang kena ya lah, orang bakalahian, sesambatan, bila sudah datang nang masa ini nih, ya kalau. Tapi insya Allah kita hadir di majelis ini, nang kita cari adalah ridha Allah, ridha Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu bukti, idza ahabballah, idza man ahabba syai'an aktsara min dzikrih. Bila orang itu katuju lawan sesuatu, ini kan sifat manusiawi ya, kalau watak manusia itu bila inya katuju lawan sesuatu, cinta lawan sesuatu, maka nang orang tadi itu pasti banyak dan banyak menyebut orang nang dicintainya tadi itu. Dasar bujur lah, bila orang nih cinta lawan bula, pandirannya bula aja. Subhanallah, sampai hafal ngaran-ngaran pemain bolanya itu. Mulai ngaran pemainnya, grup-grupnya napa, hafal berataan. Yalah. Bila orang ini katuju maunjun misalnya, pandirannya maunjun aja. Ya kalau di situ nah rame, di situ nah banyak. Paunjunan aja pokoknya, apa nang dibahas. Bila orang itu cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka salah satu tandanya, maka orang tadi banyak menyambat atau menyebut ngaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini watak manusia sudah. Jadi kita kawa maukur kita ini bujur cinta kah kada kah, napa pandir wara haja, ya lah. Contohnya nang kaya Rasulullah ni lah. Rasulullah itu sangat cinta lawan Sayyidah Khadijah. Dibuktiakan bahkan sampai Sayyidah Khadijah ini meninggal, wafat, Rasulullah tuh senantiasa setiap waktunya, setiap saatnya, kada kalumpanan sidin ini selalu menyebut dan menyebut ngaran Sayyidah Khadijatul Kubra. Itu berarti bukti Rasulullah tuh cinta luar biasa. Dan Rasulullah ini imbah Sayyidah Khadijah wafat itu kan kada langsung babini. Mahadang dulu 3 tahun. Ya kalo, 3 tahun hanyar babini pulang lawan Sayyidah Aisyah. Dan ini sangat luar biasa ketika ditinggal Sayyidah Khadijah, sampai tahun itu dingarani atau disambat Amul Huzun. Tahun duka cita. Artinya sedih banar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditinggalakan sesosok wanita nang luar biasa, nang hebat, nang luar biasa, nang salehah, nang bakti lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai ada dangsanak, ini kan rancak pian dengarakan sebujurannya bila orang babacaan atau membaca manaqib Sayyidah Khadijah. Ada dangsanak Sayyidah Khadijah ini kan bengaran Halah, ya kalo. Nah, Halah ini suaranya, cara jalannya, salamnya, baketuk lawan izin masuk rumah Rasulullah ini persis lawan Sayyidah Khadijatul Kubra. Makanya bila Halah ini datang, Rasulullah baucap, "Allahumma Halah." Ya Allah, mudahan haja itu Halah. Kenapa ada harapan Rasulullah ini? Jangan-jangan ini Sayyidah Khadijah nang datang nih. Jadi saking cintanya lawan Sayyidah Khadijah, kada kawa sidin ini melupaakan. Apalagi jasa-jasa Sayyidah Khadijatul Kubra nang luar biasa. Ya Allah, mudahan Halah itu kada Sayyidah Khadijah. Kenapa? Mirip banar. Cara baketuk lawangnya, baizinnya, salamnya, suaranya persis lawan Sayyidah Khadijatul Kubra. Bahkan Nabi Muhammad tuh bila menyembelih kambing kah napa kah, "Ya Rasulullah, bagiakanlah itu dangsanak Sayyidah Khadijah, itu kakawanan Sayyidah Khadijah." Nah, luar biasa kecintaan Rasulullah lawan Sayyidah Khadijah. Sampai imbah perang Badar itu kan perang nang pertama kali dalam Islam. Jadi ada bubuhan sahabat ini nang menjadi tawanan orang-orang kafir. Ditawan. Nah, termasuk nang ditawan adalah sahabat Abul As bin Rabi. Abul As bin Rabi ini siapa? Minantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kawinakan lawan anak Rasulullah nang ngarannya Sayyidah Zainab. Ya kalo? Jadi Abul As bin Rabi ini kawin lawan anak Nabi Muhammad nang ngarannya Sayyidah Zainab. Nah, kebetulan nang ditawan tadi ini sahabat Abul As bin Rabi. Artinya kawa haja kami bebasakan Abul As bin Rabi ini, tapi ada jaminan atau sesuatu nang ditebus. Sekian harta atau mungkin sekian duit kawa haja kena kita tebus. Lalu anak Rasul nang ngarannya Sayyidah Zainab tuh kada bisa napa-napa terkecuali ada satu kalung dijulung lawan Nabi Muhammad, "Nih kalung ya Rasulullah, kalau ya kawa membantu menebus suami ulun, Abul As bin Rabi tadi itu nang ditawan oleh orang kafir." Nang bebaya melihat kalung itu tadi Rasulullah langsung kada kawa menyandang sidin, titik banyu mata. Napa hubungannya kalung itu? Sehingga kalung itu menyebabkan Rasulullah itu titik banyu mata. Nah, sekalinya kalung itu adalah hadiah dari Sayyidah Khadijah untuk pernikahan atau pernikahan daripada anak sidin tadi, Sayyidah Zainab, dengan Abul As bin Rabi. Ini nang maulah Rasulullah tadi titik banyu mata. Munnya kawalah, jangan kalung ini, ini berharga banar. Imbah tu pang kadada lagi kaya apa. Nah, sahabat nang paham artinya bahwa kalung ini luar biasa di hati Rasulullah, maka sahabat ini nah mausahakan sudah. Artinya tabusan tu nang lain pada kalung tadi. Sampai datang tadi Abul As bin Rabi dan kalung tadi dijulung lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada jadi menjadi alat tabusan. Nang melihat kalung tadi babulik pulang, luar biasa. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kahimungan. Itu bukti man ahabba syai'an aktsara min dzikrih. Bukti Nabi itu cinta lawan Sayyidah Khadijah, sepanjang selawas Rasulullah itu hidup, kada kawa melupaakan akan ngarannya Sayyidah Khadijatul Kubra. Atau dalam kisah-kisah nang pian dengar tuh ada ngarannya napa, Laila Majnun, ya lah. Laila Majnun adalah seorang Qais bin Mulawih kisahnya. Nang mana Qais bin Mulawih ini cinta luar biasa, jatuh cinta lawan babinian ngarannya Laila. Lain Acil Julaiha lah. Laila ngarannya. Disambat gila, kenapa? Nya marga menggenang Laila, hari-hari menyambat ngaran Laila sampai disambat urang gila Qais ini. Kadada ubatnya lagi, kadada tatambanya lagi sudah. Napa daya kisah cinta mereka ini ya kada direstui lawan kuitan. Sampai jar abah ini pina anu jua, jar abah ni, aku ni muar bener melihat ikam ni nang kaya urang gila sudah. Napa gila? Hari-hari memikirakan Laila haja. Nang pinanya kadada bunyinya nang lain, ya kalo. Ngarannya urang jatuh cinta kada kawa pang dikerasi, ya kalo. Cinta ni kan anugerah, kada kawa pang dikerasi, ya kalo. Cinta ni anugerah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Behimat kah ikam lawan itu haja? Kada kawa. Kenapa? Karena dasar anugerah. Cinta itu rezeki yang Allah berikan kepada hamba-hambanya. Jar nang abah sudah, ikam anu haja, daripada kaya inilah, pian tulak haji. Kena bila sampai di Mekah, di muka Ka'bah, berdoa lawan Allah bujur-bujur, mudahan Allah ini memberikan pian kesehatan, waras dah. Kada kaya jadi urang gila haja hari-hari memikirakan Laila. Ayu ja, jar nang anu Qais tadi itu. Kalau anu ada tatamba di situ ya kalo. Sampai ke Mekah, di muka Ka'bah, nah sekalinya belain doanya. Napa doanya? Allahumma zidni hubbaha. Ya Allah, tambahiakan pulang ulun nih rasa cinta ulun lawan Laila. Ha? Habis sudah. Kada kawa lagi di muka Ka'bah, kada kawa lagi. Napa ngarannya? Menghilangakan rasa cinta lawan Laila. Tapi cinta nang murni, ya kalo, cinta nang suci nang kaya itu, kada nang wahini cinta-cinta, ya kalo, beduaan, belum halal beduaan kemana-mana, itu lain cinta ngarannya. Napa jar ngarannya? Cinta warik kah? Cinta monyet itu lah. Mun ini jelas cinta suci, kada mau menodai ngarannya cinta. Ngarannya cinta itu suci, sakral. Sampai ada satu ungkapan daripada Qais tadi itu. Ya kalo, napa ngarannya itu? Amurru ala diyari diyari Laila uqabbilu dzal jidar wa dzal jidara wa ma hubbud diyar syaghafna qalbi walakin hubbu man sakanad diyar. Nah, ketika Qais tadi itu melewati rumah Laila, maka tawing dinding rumah Laila itu diragap lawan Qais tadi itu. Diragap. Ya kalo dasar urang gila pang sudah bila pian tuh bejalanan rumah urang pian ragap tuh. Nyata sudah disambat, wah gila ini. Ya kalo. Tetapi ujar Qais lah, aku ini meragap dinding rumah Laila itu, lain aku ini cinta lawan dinding ini, kada. Wa ma hubbud diyar syaghafna qalbi. Lain ulun jatuh cinta lawan dinding ini. Tapi napa? Walakin hubbu man sakanad diyar. Nang di dalam rumah ini pang nang ulun cintai kan, ya kalo. Barang ha kada kawa meragap Laila. Kada kawa cintaku sampai di apa, menembus Laila. Rumah Laila barang ulun ragap kan, ya kalo. Itu saking cintanya. Bahkan dikisahkan ada urang ni rahatan sumbahyang. Sumbahyang pang. Imbah itu lalu haja anu Qais ini, lalu lalang di situ. Bubuhannya ini muar jua. Dah dasar gila Qais ini lah. Ada lihat tapicak ka mata ni urang rahatan sumbahyang lalu lalang di situ. Tuntung sumbahyang bubuhannya dikiau ai Qais ini, sini sini. Handak ditagur kaya itu. Ikam ni dasar urang gila lah. Marga mamikirakan Laila lah. Ikam ni kada ada lagi rasa hormat apa melihat urang nang sumbahyang ini. Ngarannya urang jatuh cinta tu kada kawa pang dilawan nih. Ujar Qais tadi, ikam nang gila lain aku. Kenapa jadi kami nang gila? Inggih, mun bujur ikam itu sumbahyang lah, sekalipun 1000 urang nang lalu lalang di sini, ikam kada bakalan melihat. Berarti dasar ikam ni kada khusyuk dalam sumbahyang. Karena kan kita sumbahyang itu kan nang dinilai kan khusyuk ya kalo, lain jumlah rakaatnya, lain misalnya jumlah ayatnya. Sekali sumbahyang misalnya 30 juz, kalau sumbahyangnya 1000 rakaat, imbah sumbahyang itu fasih luar biasa, belum tentu diterima lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena nang diterima oleh Allah adalah kadar khusyuk kita dalam sumbahyang. Maka dikatakan bila orang tu sumbahyang lah, tahu di higa kanan lawan kiri, fala salatalah. Berarti dasar orang ini kada sumbahyang. Tahu, oh, nang di kanan nih si anu, nang di kiri nih si anu, berarti kada sumbahyang gitu. Apalagi ada melihat duit gugur situ. Duitnya habang pulang. Sumbahyang kada? Sumbahyang kada? Han, itu berarti kada sumbahyang, fala salatalah. Berarti ikam ni kada sumbahyang. Jadi ujar Qais, aku ni kada nang singhaja pang. Ya kalo, dasar karena aku ni cintanya lawan Laila, ulun kada melihat pian sumbahyang di sini. Han, bila orang cinta itu kada tahu di orang sumbahyang, bukan kada sumbahyang lah, itu luput. Ma aku cinta lawan Allah, makrifat lawan Allah, kada sumbahyang. Ini ngarannya luput, lain cinta. Bila orang cinta pasti menggawe napa nang dicintainya. Nah, jadi dinding rumah Laila tuh diragap lawan Qais tadi itu. Makanya jar ulama, boleh mencium daripada, napa itu ngarannya, misan, misan kaya batu nisan tuh nah, apa bahasa pian tuh, misan lah. Boleh mencium misan kuburan orang soleh dengan tujuan betabarruk atau rasa cinta mahabbah. Karena tujuannya lain mencium batu misan tadi itu, ya kalo, tetapi mencium atau menghormati orang nang ada di dalam kubur tadi itu. Lain pulang kisah bila kita, bila mencium misan tadi itu, yang berkeyakinan bahwa nang di kubur ini kawa memberi manfaat dan mudarat, nang syirik ini nang kada boleh. Ya kalo, bila artinya kita ziarah mencium batu nisan tadi ataupun sekadar menjapai, tapi tabarrukan, mengambil berkat atau menghormati orang nang dalam kubur tadi itu, maka boleh. Ya kalo, boleh. Jangankan orang soleh, wali, batu gin. Ada satu batu nang disunatakan untuk dicium. Batu napa? Lain batu bara. Batu napa? Ada satu batu nang disunatakan lawan Nabi Muhammad untuk dicium. Batu napa? Hajar Aswad. Ya kalo? Nah, Hajar Aswad itu karena ujar Rasulullah di hari kiamat Allah andaki mata lawan muntung. Gasan napa? Hajar Aswad tadi melihat, muntung tadi besaksi, orang-orang nang suah mencium ataupun sekadar menjapai ataupun sekadar memberi isyarat, nang dulunya di dunia suah menjapai atau mencium atau memberi isyarat kepada batu Hajar Aswad tadi itu. Makanya kan bila kita ini sampai pada Hajar Aswad, sunnahnya itu kan, apa ngarannya, dijapai ya kalo, dijapai kalau bahasanya, dijapai sambil dicium lawan maandak napa nih, dahi ya kalo, itu sunnahnya bila sunyi atau misalnya bila memungkinkan, ada harapan kawa seorang ini menjapai sambil mencium atau selajur maandak dahi kita di Hajar Aswad tadi itu. Bila kada memungkinakan, orang hibak banyak, maka tetap disunatakan untuk menjapai Hajar Aswad tadi itu, napa? Biyadihil yumna ya. Kalau dalam fikih kan gitu urutannya. Sunnah dijapai dengan tangan nang sebelah kanan. Oh, nang tangan kanan kada kawa, tetap disunatakan menjapai dengan nang sebelah tangan nang sebelah kiri. Limbah itu mencium tangan seorang. Han, tangan ini biasa-biasa haja awalnya. Tapi karena tangan ini tahubung, tasambung lawan batu nang mulia Hajar Aswad tadi, maka disunatakan mencium tangan seorang ini. Oh, kada kawa memungkinakan jua menjapai, maka disunatakan jua pakai tongkat misalnya, mungkin jaraknya tajauh nih lah. Misalnya bawa tongkat kah, kayu kah. Nah, sekiranya sampai pada Hajar Aswad tadi itu. Lalu mencium tongkat tadi itu. Tongkat gin menjadi mulia, ya kalo, berkat tahubung lawan nang mulia. Kada kawa jua misalnya, sudah pakai tongkat mungkin jauh lagi ini jaraknya, tetap disunatakan napa? Memberi isyarat. Nah, kaya ini haja, halo Hajar Aswad. Tahu pinandu tu Hajar Aswad dan disunatakan mencium jua tangannya. Nah, sekalipun kada terjapai itu lawan Hajar Aswad. Ini gin batu, ya kalo. Nang kada boleh itu kan sudah orangnya sasak banyak hibak di situ. Nang pian pina bakerasan handak mencium Hajar Aswad, ini kada sunnah lagi ngarannya. Nah, apalagi sampai menyiksa, jadinya haram. Mun kita lihat tuh di YouTube-YouTube tuh mah pina nang macam-macam orang handak mencium, ini berarti kada pintar ini. Kada umpat napa ngarannya, manasik ini ya kalo. Ya kan ada aturannya tuh. Artinya bila kita kada mampu, nang tadi pang caranya Sekalipun sekedar asyara ilaihi, memberi isyarat lawan Hajar Aswad. Subhanallah, besaksi kena Hajar Aswad itu di akhirat. Makanya Rasulullah itu baucap lawan Sayyidina Umar, "Ya Umar, innaka rajulun qawi, la tuzahim alal hajar, fatu'dzid dhaif." Wahai Sayyidina Umar, pian ini urang nang ganal, pian ini kuat. Jangan nang pina, apa ngarannya, bakacial ya kalo. Handak mencium Hajar Aswad itihi, bila sunyi boleh haja. Tapi bila banyak urang, lalu kena menyakiti urang nang lain, maka ini hukumnya baubah sudah, kada sunnah lagi, tapi haram. Jadi menyakiti manusia itu nang hukumnya nang haram. Makanya Rasulullah ketika berdiri di muka Ka'bah lah, Rasulullah mengatakan, bapandiran lawan Ka'bah. Jar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Laqad syarrafakillah, laqad karramakillah, laqad azzamakillah. Walladzi nafsu Muhammad biyadih, wal mu'min a'zamu hurmatan indallahi mink." Wahai Ka'bah, pian ini dimuliakan lawan Allah, pian disuciakan lawan Allah, pian diagungakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi demi Allah, nang mana jiwa ulun ada dalam kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kehormatan, kesucian seorang manusia itu lebih utama di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, minki, dari pian. Artinya, jangan sampai pian nang bakerasan handak mencium Hajar Aswad, ya kalo, nah sekalinya menyakiti nang lain. Padahal kehormatan, kesucian manusia itu lebih agung di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala melebihi Ka'bah tadi itu. "Man adza musliman faka'annama hadama baitallah," ujar Nabi. Siapa orang nang katuju menyakiti muslim, baik dengan ucapannya kah, tingkah lakunya kah, katuju inya menyakiti saudaranya nang muslim, maka seakan-akan orang ini menghancurakan Ka'bah. Nah, ilah. Nah, biajakan nang batu tadi gin kawa melihat, besaksi, napa lagi para ulama, ya kalo, nang Nabi katakan, "Yasyfa'u yaumal qiyamah salasatun." Karena di hari kiamat nang kawa memberi syafaat itu tiga. Al-anbiya, tsummal ulama, tsummas syuhada. Yang pertama adalah para nabi, satu tingkat di bawah para nabi adalah al-ulama, yaitu mereka para ulama. Jadi boleh aja, jangan disambat misalnya mencium batu nisan, "Ah, ikam ni kuburiyun," jar. "Ikam ini penyembah kuburan." Napa nang menyembah kuburan? Kalau menyembah kuburan tuh datang lawan patung, ya kalo, berhala, meminta di situ. Itu ngarannya penyembah kuburan. Bila nang sekedar meambil berkat, ya kalo, hormat lawan urang nang ada dalam kubur tadi itu tuh lain kuburiyun ngarannya. Tapi tabarrukan, seorang tadi meambil berkat. Nah, siapa orang nang cinta kepada seseorang, sesuatu, maka banyak menyebut urang tadi itu. Termasuk tadi ya kalo Nabi lawan Sayyidah Khadijah, atau kisah tadi, Laila Majnun. Nah, termasuk orang nang cinta lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka sepatutnya, seharusnya orang tadi memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tempat-tempat nang seperti ini nih pang, ya kalo, nang dilaporakan di hadapan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Inna lillahi malaikatan sayyahin yuballighuni an ummati assalam." Jadi Allah ni baisian malaikat nang berpatroli. Jadi ada malaikat nang ditugasakan oleh Allah berpatroli sepanjang zaman, sepanjang tempat. Napa tugas malaikat ini? Menyampaikan salam daripada umat. Jadi ada bila umat Nabi Muhammad ni bersalawat dan bersalam, maka di situ pasti ada malaikat sayyahin tadi nang menyampaikan salam dan salawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tempat seperti ini, acara seperti ini, majlis seperti ini nih pang nang dilaporakan, ditampaiakan lawan malaikat tadi di hadapan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga insya Allah kita termasuk orang-orang yang mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila sudah masuk daftar nih lah, berarti hari-hari ini disampaikan nih salam salawat. Insya Allah Nabi nang patuh lawan kita. Bila sudah Nabi ini patuh lawan kita, insya Allah hidup kita, dunia kita, kubur kita, akhirat kita, insya Allah nyaman aja, ya kalo. Insya Allah kadada nang ngarannya apa, nyanyuk, sedih, insya Allah berkat Nabi Muhammad tuh dihilangakan. Karena alam semesta ini Allah ciptakan daripada nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi napa aja supaya nyaman harus ada kaitannya lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan termasuk ketika kita makan lah, ujar ulama, ketika urang tadi itu makan, makan apa? Makan nasi. Nasi napa aja kah, nasi kuning kah, nasi samin kah, atau nasi habang kah, macam-macam nasi, disunnatakan ujar ulama, wa yusannul iktsar minas shalah ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Urang tadi disunnatakan memperbanyak sholawat ketika rahatan makan tadi itu. Napa hubungannya? Maka ujar ulama, karena banih itu sebelum jadi napa ngarannya, sebelum jadi nasi lah, kalau benih, kalau baras lah, li'annahu kana jauharan fil jannah auda'allahu fihi nura nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bahari kisahnya itulah, banih itu dulu di surga itu jauhar, permata. Permata itu putih kan, dasar kan banih itu kan putih ya kalau. Jadi dulu bahari kisahnya banih atau beras tadi itu dulunya di surga adalah permata, nang Allah andak dalam permata tadi itu adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma kharaja minhun nur tafattata wa sara habban. Nah, ketika nur Nabi Muhammad tadi keluar pada permata tadi, tafattata, maka permata tadi menjadi hancur berkeping-keping, lalu hancurnya berkeping-keping tadi itu Allah ciptaakan nang ngarannya banih atau beras. Kan? Jadi nang nyatakan pian makanan hari-hari itu berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi supaya nikmat ini terjaga, senantiasa kita diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai orang kita tadi lupa dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada kisah, ada bebinian inilah, bebinian ini katuju bersolawat lawan Nabi, hari-hari bersolawat. Jadi bebinian ini kada inya maandak atau maambil sesuatu terkecuali bebinian tadi ini solawat lawan Nabi. Napakah diambil gitu? Bersolawat. Pokoknya rahatan bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawin kisahnya nang bebinian tadi itu kawin. Sudah kawin tetap pang sudah. Pokoknya napa maandak napakah, maambil napakah, selalu bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu pinanya nang laki inilah mendengarakan nang kaitu haja gawian bini nih, napa haja solawat haja, panas. Kuping nih panas ya kalau asa muar nang laki tadi tu mendengarakan bini ini katuju bersolawat. Kan ada orang kaitu lah, adalah. Ada kawannya mendengarakan orang baca maulid panas, bagarunum, apalagi kalandungan misalnya. Nang babaya mendengarakan orang dangdutan, baorkesan, kada tahu di waktu dah. Handak 27 jam ha, kada apa-apa. Nah, nang laki ini nya panas mendengarakan nang bini tadi itu katuju solawat lawan Nabi, napa-napa haja. Baulah kopi kah basolawat, napa haja basolawat. Jadi muar. Nah, saking muarnya nang laki tadi ini, subhanallah, masya Allah, timbul dalam hatinya ini apa ngarannya, sifat jahat, handak membunuh bininya tadi. Ngarannya urang sangkal tu lah, kan. Handak menimpas bininya kisahnya tuh. Kan banyak kasus ya kalau seorang suami memutilasi istrinya, babalikannya ada jua ya kalau seorang istri membakar hidup-hidup suaminya, ngarannya urang sangkalnya kada kawa ditangguhi sudah. Ya kalau jadi nang laki ini handak menimpas bininya, tapi dengan satu cara, sekiranya kaya apa urang tadi itu kada sangka atau menyangka bahwa nang laki tadi nang membunuh bininya seorang. Lalu timbul napa? Ini aja gin, aku menukar ular aja, ular kobra. Nah, dibuat dalam tas bininya, ya kalau. Jadi seakan-akan kena matinya itu sebab diigut atau dianu ular ya kalau. Nah, sudah dibuat dalam tas nang hari-hari dibawa lawan bininya tadi. Rajin baisukan ke kebun nang bininya. Lalu ujar nang laki tadi, "Wahai biniku tersayang tercinta, aku ni ada hadiah, aku ada surprise basa wahini." Yalah, cuma jangan dibuka wahini lah, kena gin bila pian ke kebun buka di situ. Bawa aja. Jar dalam hati nang bini ni, nah hanyar ini lakiku ni memberi napa hadiah, surprise jua ya kalau. Ayo ja sudah. Nah, seperti biasa maambil tas, sholawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pokoknya gawiannya sholawat aja lawan Nabi. Sampai ke kebun menoreh gin, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Untung sudah. Lalu handak membuka tas tadi itu, sholawat lawan Nabi. Nah, ketika memasukkan tangan dalam tas tadi, kan ular sudah di situ, kobra. Sholawat aja nang bini tadi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ketika mengeluarakan, nah penasaran jua napa nih hadiah laki ulun nih. Ya kalo, nah ketika dikeluarakan sekalinya Allah ubah jadi emas. Kada ular lagi tuh. Bulik nang bini tadi takajut nang laki, nah kada mati. Pinanya taguh biniku ini lah. Mauntal napa kah biniku ini? Ada kajian apakah? Kada mati sekalinya, padahal kobra itu kan luar biasa bisanya. Sampai akhirnya nang laki tadi itu ya bertobat. Ya kalo, bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, kena bebinian bulik pada sini bila terdapat ular kena japai, kada apa. Jadi ular kah, jadi amas kah? Ada mati bener ai pian nih. Nah, itu artinya satu hikmah, satu pelajaran bila urang tadi itu nya ketuju bersolawat kepada Nabi Muhammad, insya Allah akan diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selamat dunia, apalagi dalam kubur, apalagi di akhirat. Ya kalo, insya Allah salawat itu menjadi satu tameng urang tadi terjaga daripada bala musibah dunia, kubur sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Apalagi kita hidup di akhir zaman seperti ini, insya Allah banyaki haja kita bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanggal 14 besok anu kah? Ada lomba kah? Kada lah. Hah? Ini sampai jam berapa rajin guru? Rajin sampai jam berapa? Nah. Menambah terakhir kisah aja lah, kisah lah, kisah. Menambahi tadi nang apa ngarannya, ada sangkut pautnya dengan orang nang mencium Hajar Aswad atau orang nang sekadar mencium tangan ulama. Ya sama aja sebujurannya. Bila niatnya tabarruk, menghormati, apalagi orang nang ulama, orang nang soleh luar biasa. Jadi ulun ada mendengar satu kisah, ini ada dalam kitab, apa kitabnya yo? Ulun baca di kitab nitu. Jadi ada seekong Habib ini ngarannya Al Habib Muhammad bin Ahmad bin Umar bin Abdurrahman Al Attas. Jadi zuriat dari Al Habib Umar bin Abdurrahman Al Attas nang menyusun Ratibul Attas. Bila kita lihat sampai wayahini gin di Sekumpul itu malam Senayan, bila pian hadir, itu pasti nang dibaca dua ratib, Ratibul Haddad dan Ratibul Attas. Sampai wayahini, mulai zaman sidin gin sampai wayahini tetap nang dibaca dua ratib ini, Ratibul Haddad, Ratibul Attas. Nah, Al Habib Muhammad ini zuriat daripada Al Habib Umar bin Abdurrahman Al Attas. Sidin hijrah ke Hindia. Dalam kitab itu dikatakan daerah Bandra. Bandra ini dekat dengan Mumbai. Cuma ketika sidin sampai di kota itu, sidin beganah di hutan. Makanya sidin dikenal di situ disambat dengan Habib Tarsan. Jadi potongan sidin ini nang kaya Tarsan. Jadi kada bisa apa, kada bebaju, kada bekopiah ya kalo, cuma lain nang Tarsan-Tarsan nang di TV tu pang ya kalo, becawat aja kaya itu. Ada. Artinya tetap menutup aurat. Artinya kada bebaju, kada bakopiah, guring gin ada jua rumah sidin, tetapi ketuju guring di dahan-dahan pohon tadi itu. Lalu disambat terkenal di situ dengan Habib Tarsan. Orangnya pemurah luar biasa. Bahkan ketika terdengar atau menjadi buah bibir masyarakat, raja di zaman itu pinanya timbul rasa cinta lawan Habib ni lah. Jadi cinta itu ada marga bila sesama muslim kawa mencintai, belum tentu jua. Atau misalnya bila urang itu alim, tahu di kitab, lalu kena kawa mencintai, belum tentu jua. Bisa jadi urang nang kada tahu di kitab, urang nang kada tahu di agama, atau bahkan preman kawa mencintai. Nang itu jar ulun tadi, cinta itu adalah anugerah. Bisa jadi urang nang kafir, ya kalo, nang kada beiman bisa aja mencintai. Karena apa? Cinta itu dasar anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada nang dulunya pencinta, lalu wahini jadi pembenci. Ada nang dulunya pembenci, wahini jadi pecinta. Tapi naudzubillah min dzalik, mudah-mudahan kita, Allah jadikan kita orang-orang nang selalu mencintai, ya kalo. Jadi hati ini kan berubah-ubah gitu nah. Berbolak-balik hati ini tuh. Nah, termasuk raja ini kafir di waktu itu. Ya kalo, Hindu kan, di India itu kan banyak Hindu. Lalu tapi timbul rasa cinta lawan Habib ini, menjadi bibir, napa, buah bibir masyarakat. Habib ini pemurah luar biasa. Datang sudah hendak bailang ke rumah Habib. Sampai di hadapan Habib ini, kan orang Hindu itu kan biasa kalo bila memberi penghormatan tuh nang kaya sujud. Bila pian lihat di TV-TV tuh, film India tuh ya kalo, nang kaya Ada nang sampai sujud. Nah, ketika raja tadi sujud di hadapan Habib tadi, bakuciak nang Habib tadi ini. Wah, kada boleh ini. Kada boleh sujud lawan manusia, sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imbah itu pang nang kaya apa, Bib ai, jar ulun ini handak menghormati pian, cium tangan haja. Kada usah gin sujud. Cium tangan haja cukup itu. Lalu mulai itulah rancak raja tadi ini bailang ke rumah Habib tadi itu. Saban bailang ya cium tangan tu pang sudah. Dicium tangan Habib itu sampai kisahnya nang raja ini mati. Bila pian lihat film India itu dasar bujur lah. Bila orang Hindu itu mati, diapai? Nah, paham aja lah. Rancak jua mendengar apa, melihat film India pinanya nih. Dibakar kalo, dibakar itu, dibakar sampai jadi abu, sampai jadi arang ya kalo, sampai jadi abu. Kena abu tadi itu dikumpulakan, dimasukakan ke wadah kah, apakah, kena dijulung kepada keluarganya. Imbah itu kena kan dihanyutakan di sungai, ya lah, sungai apa itu? Nah, paham jua pian lah. Sungai Gangga. Karena diyakini itu adalah sungai nang suci. Dihanyutakan di situ. Nah, supaya napa? Dosa-dosa dari orang nang mati ini habis jua dibawa lawan banyu Sungai Gangga tadi itu. Dibakar ai nang raja ini nang kaya biasa sampai habis, subhanallah, ada anggota badan raja ini nang kada terbakar. Ya kalo? Napa nang kada terbakar? Tangan lawan muntung raja tadi itu kada terbakar. Kenapa? Tangan tadi itu dipakai gasan mencium Habib tadi itu pang. Jadi tangan lawan muntungnya kada terbakar, subhanallah. Itulah bukti bahwa mahabbah, cinta lawan ulama, orang tadi itu Allah selamatakan daripada siksa api neraka. Ya kalo, kada sampainya terbakar api neraka. Jadi nang karena orang-orang Hindu melihat, bah, pinanya raja ini dewa ini, ya kalo. Hanyar ini kita membakar mayat orang nang mati, rajin sampai habis. Nah, tangan muntung raja ini ada habis. Nah, sampai diulahkan kubah. Ya kalo, diulahkan kubah gasan menyimpan tangan dan muntung raja tadi. Jadi jangan sampai lah, apalagi kita ini, kita lihat di YouTube luar biasa lah, macam-macam ya menyambati, bahkan mengkritisi. Nah, kayak Rotib tadi kan menjadi bubuhan apa ngarannya, menjadi bahan sambatan bubuhannya tadi atau jarnya Rotib ini apa ngarannya, menjiplak daripada nang lain, kok macam-macam pokoknya. Mun kita lihat lah, sekedar menambah sedikit aja. Di zaman Guru Sekumpul aja tuh bahari, bila sidin itu apa ngarannya, bemajelis itu kan nang dibaca jua kitab-kitab daripada bubuhan habaib. Mulai Syarah Ainiyah, Sulamut Taufik, nang ulun tahu nih. Nasaihuddin Diniyah itu berapa kali hatam sudah sidin tuh. Risalatul Muawanah itu dibaca lawan sidin, ya kalo. Bahkan kita lihat amaliah sidin, Maulid Habsyi nang sidin baca. Tawassul sidin, Ya Tarib wa Ahlaha sidin baca. Amaliah sidin nang sidin baca, Ratibul Haddad, Ratibul Attas. Kebanyakan gin napa? Sumbernya kepada para habaib. Di zaman sidin gin kita kada suah mendengarakan sidin menyambat bubuhan habaib. Kenapa lagi Habib palsu misalnya? Kenapa lagi Habib tuh harus tes DNA? Kenapa lagi Habib tuh kadada, kadada. Hanyar di zaman wayahini nih pang nang pina bebangat gitu kalo. Maka jangan sampai kita umpatan bubuhannya nang seperti itu. Cukup kiblat kita, pian nang ada di sini adalah Guru Sekumpul nang jelas sanad daripada keilmuan sidin sambung kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati majelis kita ini. Allah jadikan kita orang-orang nang istiqamah. Allah Subhanahu wa taala jadikan anak-anak kita anak yang saleh salehah, yang berbakti kepada kedua orang tua, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mempermudah lisan kita, muntung kita untuk senantiasa bersolawat dan bersalam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah berikan kita kekuatan untuk senantiasa menggawi daripada perintah-perintah Allah, untuk cinta kepada orang-orang nang saleh. Amin ya rabbal alamin. Sebelum ulun tutup, itu ulun ada membawa minyak harum lah. Nya itu sudah ulun bacaakan bulan Muharram tadi, Bu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك. السلام عليك. يا رسول الله. يا رسول الله. السلام عليك. السلام عليك. يا أبا فاطمة. يا أبا فاطمة. السلام عليك. السلام عليك. يا جد الحسن. يا جد الحسن. السلام عليك. السلام عليك. يا جد الحسين. يا جد الحسين. السلام عليك. السلام عليك. يا سيدة. يا سيدة. فاطمة. فاطمة. بنت رسول الله. بنت رسول الله. السلام عليك. السلام عليك. يا أم حسن. يا أم حسن. السلام عليك. السلام عليك. يا أم حسين. يا أم حسين. السلام عليك. السلام عليك. يا أم زينب. يا أم زينب. السلام عليك. السلام عليك. يا أم المؤمنين. يا أم المؤمنين. يا سيدة. يا سيدة. خديجة. خديجة. بنت خويلد. بنت خويلد. السلام عليك. السلام عليك. يا أم فاطمة. يا أم فاطمة. السلام عليك. السلام عليك. يا أم رسول الله. يا أم رسول الله. السلام عليك. السلام عليك. يا سيدة. يا سيدة. آمنة. آمنة. بنت وهب. بنت وهب. السلام عليك. السلام عليك. يا أمير المؤمنين. يا أمير المؤمنين. يا علي. يا علي. بن أبي طالب. بن أبي طالب. السلام عليك. السلام عليك. يا أبا الحسن. يا أبا الحسن. السلام عليك. السلام عليك. يا أبا الحسين. يا أبا الحسين. السلام عليك. السلام عليك. يا أبا زينب. يا أبا زينب. السلام عليكم. السلام عليكم. يا أمة محمد. يا أمة محمد. في مشارق الأرض. في مشارق الأرض. ومغاربها الأحياء. ومغاربها الأحياء. منكم والأموات. منكم والأموات. ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وسر الأخيار مفتاح باب اليسر سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. رب فاجعل مجتمعنا غاية حسن الختام وأعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام بجاه طه الرسول. جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سؤل رب استجب لنا آمين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم. تقبل الله منكم.